Oke, untuk pinion gear, pinion round gear untuk nih, untuk motor grader Champion C70C. Sekarang dia tidak, kita sudah usaha mencari dia punya parts untuk round gear. Nah, nih round gear nih. So, round gear ini dia pecah, banyak pecah. Kita hantar pergi machinery tidak mau, tidak terima sebab bermasalah lah. Nah, susah mesin sebab dia bukan, ada punya ini banyak liko-liko dia punya gear nih. So, dia tidak berani mesin, dan kita coba carikan yang second hand motor grader ya. So, saya coba pernah pergi KK baru-baru. So, dia ada saya dihantar ke sana, dan saya pergi sampai sana, tahu-tahu motor grader nih dia C710, tidak sama. So, kami gagal sepatutnya kalau dia ngam kita ambil satu kali dia punya nih, dia punya satu biji round gear, satu biji XL kalau ngam hari itu yang kita pergi kiki. So, hari ini selepas itu pergi kiki, hantar lagi pergi Semenanjung mau carikan lagi ini, itu pun tidak dapat. Di sana 1 bulan di Semenanjung. So, lepas itu balik lagi sini dari Semenanjung, pergi kita carikan lagi supplier lain, pergi agent yang tempat kita beli ini. Champion ini kamu tahu juga kan siapa punya ini Champion ini. So, kamu tahu sudah itu. Agentnya ini dia Sam Darby punya. So, kita minta sama dorang parts dia ini pun tidak dapat. Sekarang tidak ada lain, kalau tidak ada parts apa boleh buat. So, karena mau di dalam di Sabah ini dia ada, saya dengar dia ada 2 pieces ini Champion ini anak grader nih. So, sekarang tidak ada boleh buat apa, sudah semua sudah angkat tangan sudah. Tidak tahu lagi yang tidak tahu, tidak apa, mungkin kalau ada di sana tolong info-info mana tahu ada round gear untuk ini grader C70C Champion. So, kami ingin mencari, kalau ada kami carikan satu kali, satu set round gear sekali kami angkat. So, yang lain-lain itu pun nanti diperlukan kami beli juga tuh. So, sekarang kami perlukan inilah. So, kami perlukan ini sekarang. So, kalau ada di sana tolong info-info sama kami. So, sebab yang ini yang masalah sekarang nih tidak boleh orang selesaikan. Kami dari atas sudah pergi agent, tidak ada boleh jual. Tidak tahu di mana lagi mau cari. Semua supplier tidak ada yang sudah angkat tangan. So, di sini sekarang saya coba sekarang saya coba welding. Sebab dia memang susah lah, sebab dia memang susah didapatkan dia punya crown, sebab dia bengkok. Cuman mesin udah mesin lah. So, di sini hampir keseluruhan dia punya rosak nih, ini pun sudah pecah. So, sekarang saya mau coba repair, jadikah ataupun tidak ya. So, ini satu saja yang bagus sedikit. So, ini saya mau ikut dia punya nih. Sekarang saya mau welding. So, tengok video seterusnya, mari. Apapun kita cari cara. Oke, saya guna welding rod paint ya. Ini yang khas untuk besi. Dia punya khas untuk besi keras.
Kita, ini, tenggelam. Oke. Mengalah. Tak ada pemain.